võtnud, aga on teine olemas. Uskumatu Tõnis Vihmoja otse karistuslöögist kuskilt 40 pealt. Külje joon äärest paneb selle palli ristnurk ära ja no vaadake nüüd, Tõnis Vihmoja tulistab peale. Tamme on väravast väljas ja ei jõua seda palli sinna ristnurkast ära tooma enam. No super värav, kui Tiima Kruglovi värav oli juba täiesti maageline, siis ma arvan, et Kruglov on siit väärilise vastase saanud endale märtsi kui ilusaima värava tiitele. Vihmoja, no on väärt seda auhinda küll see värav.